Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Radio Jari Evento 106.5 FM Sunquchaykipi, como tú lo querías. 106. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Ama suwa mallulla mallqilla mataq llaqtanchikpa uqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik kaqaya revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki, porque no podemos ingresar ya a la plataforma de la radio, así que mis disculpas manam ñuqapichu astawanqa dueñonmi riki chaynata decidiykullan mana comunicaykuwanchikchu riki sin previa comunicación estamos bueno, vamos a tener que consultar, ¿no? Si aún va a continuar o si no, pues solamente estaremos a través de las redes sociales o plataformas digitales nada más ya. Ah, bueno, no importa, wawqillaykuna ya kay rimariyninchik ña riki sapinchasqaña, ña riki sumaq ñawinchasqaña, manaña riki qipaman suchurinapaq kasukanñachu prácticamente. Porque imaynanpi, porque ya somos ya una programación bastante ya ima niswantaq chay formal, sumaq sapinchasqa, sumaq riqsisqa, como programa regional riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynapi riki ya mana ñuqanchikta afectawanchikchu cualquier decisión de la administración, ¿no? Ahora, wawqillaykuna pallaykuna, vamos a continuar con la programación. Ari kay bajollapi rimachkanchik porque ay hayninpami pistirullawan hinaptinmiki mana riki nisyu rimanapaq allikullanchu mana atinchikchu nisyu rimayta. Saludos para Percy Conga Choquecahua, estamos a través de las redes sociales y plataformas digitales, kay YouTube, Facebook nisqanta lluqsimuchkanchik riki wawqichalay panchalay. Chaynaqa riki ahí está, hay que ir también a los reproductores. Ari YouTube nisqanta kunan ñawinchaykusaq imaynataq. Imataq kay pasakurun? ¿Dónde está este Este de radio no debe aparecer. Ah, ya está, miles disculpas. Churakuchkantaqma. Ajá, ahora sí. Ay, ya. Miles disculpas, el plataforma publicidad de la radio no debe aparecer porque no estamos ya a través de las emisoras, ¿no? Ah, bien, este, FM tam, bueno, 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 YouTube tam, FM nichkanchik. YouTube nisqanta qatipaykusunchik, kunan ya a ver cómo estamos YouTube, la señal, la transmisión, lluqsichkanchu, manachu, siempre hay que monitorear, ¿no? Unayña mana monitoreanchikchu, ya tenemos más de 150 videos kay YouTube nisqanpi, wawqillaykuna panillaykuna, kay programanchik. Más facilmi kay YouTubepi maskanaykipaq kay programanchikkuna. Si estamos en vivo en directo, ya está, transmisión vivo en directo, dice, a través del RTV Rimariyninchik de YouTube. Bien, entonces, con ese preámbulo, kay noticias internacionales nisqanman de frente yaykusunchik, mana kanchu línea editorial kunan tutapaqqa riki. Uranchikpas allin, allin ya imam qallarinanchik qallachkanchik 8 de la noche, aunque ya 10 minutoña, claro, 10 minutos pasaron riki qallarinanchikkama riki. Mundo internacional, wawqillaykuna pallaykuna. Chay mundo internacional yaykuchkaspa, sí tenemos un pequeño nota editorial. Qayna punchawta riki apakullarqa wawqillaykuna pallaykuna hatun rimari siminchikkunamanta rimarisun, hablemos de nuestras lenguas. Chaymanta riki yunkamantapas hamuykurqa wawqillanchikkuna de Chungi Lamar igual. Tenemos una hermosa canción de Chungi Lamar al estilo de Llaqta Maqta. Sumaqchata wawqillanchikkuna takiykun. Llaqta Maqta takichapi, punta usansapi, chinlilichallawan, chinlilichallawan, una hermosa interpretación musical. Chaypitaq ñuqallayrik umallichkarqani chay hatun huñunakuyta. Ari qayna punchawqa ñuqamanmi tukaykullawarqa umalli chay hatun huñunakuyta. Ñuqam umallirqanchik, como rimariyninchik, como Tarcisio Quispe chaypi tarikullarqanchik. Kay programata dirigirqanchik, un programa regional, para mí es un honor prácticamente. Churaykullawasqaku riki, qammi diriginki kay programata nispa, y prácticamente un tremendo honor, nisyu nisyu ancha kusisqa tarikullarqani qayna punchaw kay programata dirigiykuspa riki. Y chaypitaq riki institucionkuna presente karqa, todas las instituciones, desde gobierno regional, defensoría, policía, SUNAT, salud, mismo ministerio de o Dirección Regional de Cultura, ahí estaba tayta Germán Martínez Chuchón también como parte del Ministerio de Cultura, pay kachkan como actual director, tayta arquitecto rikaw, chaymanta chaypitaq kachkarqa, ahí está una hermosísima exposición quykurqa riki tayta doctor del Defensoría del Pueblo, ancha anchata sumaqllataña exponiykullarqa kay qichwa siminchikta ya ama qunqasunchikchu, astawanqa apasunchik puntaman, astawanqa ya institucionkunapi ya riki kachun qichwa rimaqkunapas llaqta masinchikkuna atendinanpaq nispa parlarinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari, institucionninchikkunapi yachasqanchik hina riki qichwa rimaq wawqi panichallanchiktaq manam perdón, atendiyta munallankuchu porque mana entendinakusqarayku riki, es una barrera lingüística, karunchan riki runata wawqillaykuna mana entendinakuyrayku kasqanrayku riki, es una barrera lingüística ninku riki, manam pirqata ruwarukusun machu machuta hinaspa qhipallamanta chaypichu kachkanki, ari kaypi imata ruwachkanki chay qayanakunchik chawpi. Es una barrera wawqillaykuna pallaykuna, chaymi ninku riki diferentes instituciones, tanto Dirección Regional de Educación y wakin llapa institucionkunapas llamkachkanikum, chayraqmi implementachkaniku nin, chayraq. Ari kachkan huk hatun kamachikuy riki wawqillaykuna pallaykuna, hatun kamachikuy kay ley puntaman aparina riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver si aquí tengo el programa. Un ratito, a ver, un ratito kay papeltataqma lliw patacharusqani. Aquí está el programación, sí, ahí está. Y una excelente intervención aquí. Bueno, bueno, vamos a mejor dejakaramuranichus chay papelniytaqa apakamuymanpas kara. Ari papelniykuna pikuna pikuna presente kasqan chaytaqa dejakaramusqani. Hina wak oficinapi chiki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, una hermosa intervención de la ley 29735. Chay hatun kamachikuy kapuwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. 29735 chaypi nin mayqin oficinaman yaykunki, ima oficina, ima sutiyuqpis kachun, policiapas kachun, oficinakuna de municipiopa, gobierno regionalpa, gobierno centralpa, ima clase atencionpis kachun, kanansi huk atendeq. Mana kaptinqa kanan huk traductor nin. Traductor ima ninantaq? Anchay traducinan riki, aw. Tikranan rimayta ninanmi chay traductor. Tikranan. Kaypin tikranchik riki, aw, a veces mistiykunchikra, de vez en cuando. Hinaspa nikichik, bueno, mana apurawman rimanapaq allinchu, siempre uqurachiwan, uqurachiwan. A veces este mana entendiyaq kanchu, necesariamente kanan tikraq chaypa sutin traductor. Chaymi kay programa a veces tikranchik riki, aw, kay rimaycham karun, a ver, ima ninantaq chay rimaycha, anchaykuna riki, llumpay allin. Entonces kay programapi wawqillaykuna pallaykuna cumplichkanchik chay leyta. Ima leyta nichkanchik? La ley 29735. Balance, implementación de la ley 29735 kay región Ayacucho suyupaq tinkunachiy karqa wawqillaykuna pallaykuna chisi. Pero ichaqa nichkani ari ñuqa dirigirqani chay programata, ha sido un gran honor para mí poder dirigir ese programa regional. Wawqillaykuna pallaykuna, tremendo honor. Pero ichaqa llakisqataq karqani. Imaynanpi? Institucionkuna mana lliwchu interesakunku kay qichwa rimayninchikpi. Ausencia, mucha ausencia. Misma Dirección Regional de Cultura, ari kikin umaqa chaypi chiki. Huk iskay brazuchanqa chaypi chiki. ¿Y dónde están los demás? Las personas involucradas. Kanchu. Rirqachu wawqillaykuna. Igual. Salud, llapa institución riytaqa rin umakunalla. Huk iskaychalla. Ni salonmanpas huntanchu. Vaciolla wawqillaykuna. Hina vaciotama puntam apariniku. Hay que cumplir las agendas. Hay que cumplir los trabajos. Hay que cumplir los balances. Chayrayku. Ari encargo karqa riki qichwapim llapan programata diriginki nispa, pero qawarini atinqa yaqa llapan wawqillaykuna pallaykuna mana yachankuchu qichwata. Huk iskay yachanku, wakiq mana. Bien. Programata riki mistipi ruwarunchik. Bueno, será para la próxima nin. Hamuq programapaqa lliw qichwachapiñan kachun nispa ninku wawqillaykuna pallaykuna chaynacha kanqa. Ojalá, ojalá wataman riki, wataman kaqlla chay balancepi participana kachkanqa. No sé si voy a volver a dirigirlo o hukñachu diriginqa imaynaya. Pero igual vamos a estar impulsando wawqillaykuna pallaykuna. Así estamos en grandes trabajos wawqillaykuna pallaykuna. Como programa, como rimarinchik, como killincho, ¿no? Huknin programapi riqsisqa como killincho. Estamos avanzando también. ¿Ah? Porque llamkachkanchik, puntan purichkanchik, kay qichwanchikta puntan purichkanchik. Institucionkunapas tanqallachkanku wakiqnin atisqankuta wakiqnin pero wakiq por cumplir, wakiqa por no sé, porque plan de trabajo nin, en fin, ima motivopas kanya, pero ¿sabes qué? Wawqillaykuna pallaykuna, falta interés. Wakiqninku mana wak INSSqa karullay karu parquellapi kanman centrollapi kanman karan. Anki purikuqpas yaykuykunanpaq nispataq ninku arí. Ese es cierto, ¿no? Bueno, para la próxima, ojalá el comité organizador, pitaq organizaykurqa, ¿ah? Mesa de lucha contra la pobreza, chaymi organizaykurqa. Chayman pertenecen lliw institución, también somos parte del colectivo, somos parte también. Ah, wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, puntakunataqa huk huk organizacionkunamanpas pertenecen kanchik, sino por falta de tiempo anchurikuykunchik. Ahora somos parte de la mesa, estamos, hemos dirigido anoche el programa, todo el programa, pero huk llaki. Vamos a decir aquí sin tapujos, sin pitataq maytataq manchakusunchik. Ah, señor o arquitecto Germán Martínez Chuchón, pésimo wawqillay, pésimo, qué pésimo pinqaykuyki manchayna institucionniyki kanantaqa piensanichu. ¿Sabes qué ha pasado wawqillaykuna pallaykuna? Arí programa tardeyaykurqa porque media horachata imaynanpi porque mana institucionkuna chayamusqanrayku. Yo estuve ahí puntual. Ah, media hora ya estaba ahí ya para dirigir el programa. Pero mana chayamunkuchu. Hinaptin ima pasakun? Tardeyaykunchik tumpachata. Tardeyachaykunchik conclusiones nisqanwan ya, ya tukururqaña, pero conclusiones y clausura chay iskayllaña faltara. Hinachkaptinchaqa ya luz ripukun wawqillay pallay chisi tutayaypi quedaruniku. Tutayaypi, pero mana chaywanchu ya tutayarunña, ahora sí nos vamos. No, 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 no. Hemos cumplido el objetivo, el propósito. Luzwan mana luzwan luzta chayllapi cortaruwanku, mana uklawkunapi normal, hawa lluqsiramunku, ah, normal luz. Chay institución ukupi cortaruwasqaku luzta. No sé si ha sido un corte a propósito, voy a decir que es a propósito. Tutayaypi, tutayaypim tukuniku. Lliw linterna kay yachasqanchikkuna celularkuna riktu linternayuqkamaña, oh. Lliw linternata prendekuykuspa chaywan achkinakuykuspam tukuykuniku. Hemos llegado a la conclusión, hasta la clausura hemos llegado. Si clausuranakuykuspa riki avianakuykuniku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Por qué estamos hablando de esto? Mana, ajá, trabajo kasqanrayku, no, no. Este no es un trabajo remunerado, mana. Ha sido una colaboración. ¿Ya? Pero, imaynanpi rimarichkanchik? Qichwanchikmanta chay chisi rimarisqa kasqanrayku, chayraykum kaypi rimarichkanchik. Qunqaykuchkasqa antes rikaw. Qichwamanta ya, imaynatas ariki llaqta runawan entendichinakuchkan diferentes instituciones. Ya desde Tovinchos, Centro de Salud ya está implementado, ya tiene su área de quechua nin. Pero wawqillaykuna pallaykuna wakiq tupukuna no sé chiqapchu imaynach karqa institucionkuna alabakurunku ya kayta ruwachkaniku wakta ruwachkaniku ahí está las estadísticas, ahí está los bueno, chaynanpatachik llamkaykullanku, eso será pues sus base de datos. Pero chay base de datos, chay estadística mana compartisqachu. Sería interesante, ¿no?, compartir entre todos los miembros de toda la ciudadanía, las instituciones participaqkuna. ¿A qué conclusiones se ha llegado? Avanzachkanchu qichwa rimayninchik? Qichwapi ima programakunas avanzachkanchu? Warmakuna qichwapi allintachu llamkaykullachkanku? Qichwa masinchikkunata institucionkuna sumaqtachu atendichkan? Como salud, como otras instituciones, no sé. Está en evaluación. Ñuqa chayna evaluación. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chayta riki rimachaykuyta munarqani asllapi, pero aswanqa llumpa llumpayllataqa rimarukuni riki, aw. Saluditos también para Vicente Cuba Fernández. Ah, buenas noches, estamos escuchando tu programa desde el centro poblado de Putaja. Gracias, wawqichallay, kay programata uyachkankichik Putaja lawpi riki, aw. Ah, imaynataq kachkan chay Putajapi chay parunchik, hinallachum paruchkankichik? Ah, chay institución, chay empresa ñachu nichkanña ya llamkasunchikmi nispa, ichachum hinalla chay subcontratistakuna chaypi waqachikuchkan. Chaykunatapas hinallam rimasunchik, manam qunqachkanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero todo tiene su tiempo, tiempocham kachun riki aw. Pero kunanqa yayaykusunchik kay noticias internacionales nisqanman riki aw. Kay guerram riki mana práctica manam tukunqachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay munaysapakuna principal kay Estados Unidos OTANmi haykuwachkanchik hatun chay guerraman, chay tercer guerra mundial nisqanman. Porque kay Rusia nisqansi wawqillaykuna pallaykuna avanzachkan riki aw, avanzachkan. Kay punchawkunapi, kay último killapi más que nada avanzachkan porque manaña llumpay apoyo chayanñachu kay Ucraniaman, armakunawan, soldadokunawan, qullqipas riki asllanpiña richkan soldadokunaman paganapaq, chay mercenarios, soldados a sueldo nisqan, chaykunaman paganapaq. Hinaptin riki aslla kasqanrayku manam defendiyta atichkankuñachu riki lindata. Tinsi riki avanzachkan, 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 hinaspa kunansi riki bombata kachaykullanku huk supermercado o hipermercado nisqanman riki, chay machullay machu mercado, chaymansi riki bombata kachaykullanku. Videopas kachkan justo qunerisqan, pututurisqan, maqtachata chay bomba tuqyaykuspaqa riki pututurin riki aw. Manachu palachallawanpas, manachu carrollapas, carrollapas purichaykun nisyuta hinaptin maqtata putututin imas chayan. Chayqa imanwanpas haypanchu masta putututuykunman kasqa nin cámara de seguridad del supermercado chaynata nin riki aw. Bueno, ari chaynakuna pasakuchkan riki aw. Ese es un casito nomás. Nichkanchik. Wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki ruwaspan avanzachkan, avanzachkan Rusia. Hinaptinñataq kay en Ucrania perdeq hinaña kachkan. Y chay mana gustachkanchu riki kay umakunata, principalmente OTAN y Estados Unidos. Imaynanpi mana gustachkanchu? Porque según geopolítica, porque chaypi qhawarina chay geopolítica nisqanta, chayman hina ninku, sichum kaypi Estados Unidos perderunqa, pierde toda credibilidad. Ni kunanpas kasuchkanñachu Estados Unidos ni llaqtakunapas. Pero manaraq perdenraqchu paqway Ucrania, manaraqmi. Hinallaraq chay guerra kachkan. Pero niykurunqa ya, Ucrania se rinde, Estados Unidos perdió, OTAN perdió, pierde todo, hegemonía. Tinsi Rusia uma lliwpa uman rikurikurunqa. Y chayta mana Estados Unidos munanchu, mana munanchu, Chayta yachanku paykuna. Incluso Cámara de Senadores, Diputados kay Estados Unidospi chayta discutichkanku. Apoyota masta mandasunchik Ucraniaman chaynapi ama perdinanpaq. Porque si fracasa, fracasa en todo sentido, en lo político, en la geopolítica, hinaspa económico, principalmente económico. Un fracaso total kanqa kay Estados Unidospaq. Chay hatu hatun imperialismo yanqui nisqanmanta chinkanqa nichkanku. Rusia ganaruptinqa. Tinmi ama chay pasakunanpaq nichkanku, aunque sea OTANwanñapas, lliw Europawanñapas pelearachisunchik Rusiakunata. Icha chayna casopiqa Rusia perderullanman. Porque kaypin rikaw, es una guerra de poderes wawqillaykuna pallaykuna. Guerra por el dominio mundial, chaymi kachkan kunanqa. Claro, cuento de ataque de Ucrania, defensa de Ucrania, ima sutiwanpas sutinchaswanchik, pero manam chay. Kay guerraqa por el dominio mundial. Rusia ganarunqa, Rusias dominanqa lliw kay pachapi, kay planeta Tierra nisqanta. Estados Unidos ganarunqa, ay Rusiata chinkarachinqa. Hinaspan hinalla dueño kanqa riki, kunankama imaynam dueño llapa llaqtakuna waqachiq chayna kanqa. Porque Rusiata ganaruspaqa Chinamansi kutirikunqa, Chinata chinkarachinqa, hinaspaqa ya mana pipas resistiqnin kanqañachu, sayapakuqnin kanqañachu, riki Tayta Dios hinaña kakunqa, hinalla kay Estados Unidos nichkanku. Pero kunanqa sichum Rusia ganarunqa, pero mana Chinaqa dejarunqachu Rusia kayna wiñapakurunantaqa, sino que siempre qhipachanta riki rispan hapinqa, ama chaynaychu nispa, aliadon kanchik, aliadon kanchik chay cuentowan, pero ichaqa Estados Unidospa chay uma kaynin chinkanqa nispa nichkanku. Entonces, kunanqa chay guerra por el dominio mundial chaypim kachkan. Chaymi kay actual guerra Rusia-Ucrania, wawqillayku panikuna. Chaymi Ucraniamanqa ma millones, millones armata mandachkanku riki, soldadokuna, soldados mercenarios, chaykuna riki wawqillaykuna panillaykuna. Chayna kachkan. Kaqay incluso nichkankuña kaqa kaypi kachkan riki, como Ucrania pierde hinaña kachkan. Cualquier momento se rinde si Estados Unidos no le apoya nispa nichkan. Chay kikin Volodymyr Zelensky imataña nichkanku, OTAN nichkan. Kay lindakunapiya kachun llapa dron, maqta sisinaña chay dron kakuchun. Muro de drones, pirqatas puro drones ruranqaku. Pero manay pirqanqakuchu kay adobewan, kay ladrillowan pirqachkaq, mana, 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 sino chaypi dronkuna riki sayarayakunqa. Cualquier momento Rusiata atacananpaq o Rusia atacamuptin defendikunanpaq, chaynanpaq paykuna nichkanku rikaw. Entonces ya OTAN dice aprueba muro de drones. Pero mana Ucraniapichu, mana. Astawanqa huknin lindapi. Aquí tenemos, a ver, sí, claro, sí, claro. Acá hay PIM kachkan comunicación, tenemos. Aquí tenemos los audios, a ver si nos si vamos a poner, pero kay parte taraq tukuchaykusunchik ya. Kay parte taraq tukuchaykusunchik. Paqarinpaqmi kay programanchik riki qhapaq ruru, chaypaq riki chayamuchkanña información. Bien, chaytaqa armaykusunchik chaymantaña. Nichkarqani wawqillaykuna panillaykuna. May llaqtakunapitaq chay muro de drones kanqa nichkan? Polonia, Finlandia, Noruega chaypi. Chaypis chay vigilanqa nichkan, vigilar mistipi chaynata nichkanchik, pero qichwapiqa ima chaypi riki cuidanqa, ñawinchanqa. Chaypi mana rusukuna chimparunanpaq, pasarunanpaq. Mana runallachu, sino chay misilninkuna, avionninkuna, imankunapas. Paqwayta rakinayman kay wiraquchakunachu porque no están contentos con pérdida de Ucrania. Mana kusisqachu kachkanku. Chaytaña acordaronku Polonia, Finlandia, Noruega, países fronterizos OTAN, chaykunas acordaronkuña muro de drones. Chaynata riki Lituania nisqan chaypipas igual kanqa chay muro de drones. Chaynata riki rimarin ministra de Interior de Lituania, Agne Villotay A de agencia BNS. Chayna kachkan kay. Kay guerra manan tukunqachu nichkanku, manan tukunqachu. Ucrania perderun hinaptinsi OTANñataq declarikunqa guerrata. Porque chaqa nichkanchik rikaw. Perder guerra Ucrania significa que Estados Unidos pierde su hegemonía, chayna ninku mistipi. Imaynataq atiysapa kayninta perderunqa y chayta mana Estados Unidos munanchu. Ni sueñoyllapas sueñokunkuchu chayta. Prefieren ellos, aunque sea que todo el mundo se pelea para que ellos sigan a dominio. Nichkaniku wawqillaykuna panillaykuna. Estamos en comunicación, disculpa. Nichkarqanchik rikaw mana paykuna perdiyta munachkankuchu. O sea, en vez de decir, ¿sabes qué? Está bien, ya Ucrania perdió, ahí está, Rusia apakuya, Ya amañaya peleasunchikñachu, ya guerra tukurunña, y todos felices, contentos. Ya Rusia, por favor, amaña yaykumuñachu kaylamanqa, chayllapiña Ucraniata ganarunkiñamiki. En vez de chayna rimanankuta, pirqaypiña paykunaqa. Lindanku defendiypiña. Ajá. No sé, imach pasan chay wiraquchakunata. Allin sirninpichu kanku, allintachu ruranku, o será pues fin del mundochu chay kaykunam apan runata, no sé, imata ñich piensaswanpas wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan kay asunto de Ucrania. Atinqa mana guerra tukuq hina kachkan nichkaykicha, ni tukunqapaschu nichkanku. Chunka watas guerra kayta deben ninku, chunka wata. Imapaq? Llaqtata paqway destruinankupaq, huknin llaqtata chay guerraq masinta destruinankupaq, hinaspa chay industria del armamento nisqan ampaykuna qullqita taqikunankupaq. Chayriki taqikuykunqaku achkallay achkata chunka watapaq. Chunka wata taqikunqaku chunka watapaq. Y chay chunka watamantaq kaqlla maypipas guerra kachun ninqakuña. Esa es industria del armamentismo. Kayqa mana riki chiqap llaqta defendinakuychu, llaqtapaq favorninpichu, no, eso es mentira, wawqillaykuna, llullam chayqa. Aquí estamos en guerra por el poder y dominio mundial. Chaypim kachkanchik. Chaymanta kay guerrakunamanta tukunanchikpaq, vamos a ir a Israel, chaypipas kachkantaqmi guerra, rikaw. Israel riki bombardeachkan chay Rafah nisqanta. Nirqa Corte de la Haya, chayñataq riki ONU, ima institucionkuna nirqa amam Rafahta tocaykullankichu, porque chayllapiñas llapa runa kachkan hanay lawtaqa, chay norte de Franja de Gaza nisqantaqa lliwñas paqway sapinmanta suysurqarin chay bombakunawan llapa llaqtata manaña kanñachu ni chulla wasipas takyaqqa. Pero isaqa kay uray lawmanqa kachkanraq chay Rafah nisqan chaymanta uraykunaman kachkanraq, pero chaypi tanto tanto runa yachachkan. Tanto tanto chay runa chawpiman mandachkan kay Israel bombankuta. A pesar de que lliw nichkanku unumanta qallaykuspa, ONU es cabeza, ni unutapas kasunchu kay Israel. Unumanta qallaykuspa nichkan, señor Israel, amam atacankiñachu. Tanto runakunam chaypi kachkan, amam wañuchinkichu nispa. No, no interesa. Atacamos runa husnirikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ataques aéreos, artillería, chaysi karun riki. Wawqillaykuna pallaykuna contra Deir de Baja y no será chay llaqtakuna kachkan chaypi. Chay llaqtakuna. Chay llaqtakunapi kachkan riki tanto, tanto runa riki. Wawqillaykuna pallaykuna. Refugiados. Chayta. Porque nichkan riki lliwchatam kay llapa chay Hamaskunata tukusunchik nispam kay Israel caprichakuchkan riki, pero Israelqa mana Hamaskunatachu wañuchichkanqa. Según informes, mastaq wañukuchkan warmakuna, machu payachakuna y warmikuna. Chay mastaq wañuchkanku. Porque chay chiqap Hamaskunaqa uchkullapis riki uyarayakuchkanku rikaw chaypi wakpi uchkupi. Uchkuta lliw tuqullataña ruwakurun machayllataña chay machaykunapis paykunaqa riki wawqillaykuna paykuna chay chiqap Hamaskunaqa. Pitaq chay altopiqa llaqta runaya. Pero kay Israel chayta yachan. Yachachkaspa atacachkan wawqillaykuna paykuna. Chay uchkukunatataqmi qatikachakamun rikaw, uchkun uchkun rikaw. Llapa machaykunata tikrakacharispa. Chay Hamaskuna chinkachiyta munaspaqa riki. Wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kay asunto kachkan kay guerra de Israel. Chaynataq riki aw nantapas chay jefentapas chay napata Iranpa chay jefenta chay presidententa wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. Aunque huk rimaypi ninku ha sido un accidente aéreo helicóptero risqansi riki wichikuykunman kasqa. Helicópterowan rirqaku riki aw actividadman chayni chay imakunapas qhawaq chay risqanpi riki wichiykusqa riki helicóptero chaypi chay presidente rirqa riki. Pero nichkankutaq manam chayqa cualquier accidentechu, manam. Chaytaqa a propósito wichiykarachinku porque enemigo de Estados Unidos mi rikurirurqa Irán. Chayhinanpim riki kay Estados Unidos riki llaqta runakunata chinkachin kay delincuencia nisqanwan, kay ataques terroristas nisqankunawan. Chayna mana allin rurayniyuqmi kay Estados Unidos. Con tal que umapi tiyananrayku mana interesanchu anki churinpas, warminpas, pipas wañuchiyninku. Paykuna hawkam wañuykachinakunmankupas atiyraykuqa. Ta chaqay peliculankunata qhawasunchik. Ahí sus películas. Tanto, tanto peliculanku kan. Bien, wawqillaykuna, paykuna, chayna chay noticias internacionales, riki kunan kay tutapa. A ver si tenemos algún saludito, a ver, saludokunapas kachkantaq, a ver, saluditos para Roosevelt Anjasi Villanueva, saludos para Vicente Cuba Fernández, uyarikulachkankichik, riki kay programallanchikta. Continuamos, puntaman, riki avanzarisunchik kay programallanchikta. Chaynallataq riki chaynallataq, a ver, aquí sí tenemos esta información, ajá. Limapi riki, kusi kay carretera central nin puriqkunapaq, chaypi tindayqkunapaq, chaynin chay empresa puriqkunapaq, porque chaymi que una unay wichqarayarqa riki. Imaynanpi astawanqa riki chay ukuntamiki desde Atemanta, de municipalidad distrital Ate kamas chay Punkuchanmanta hasta Callaokama riki ruwamuchkanku chay línea metro 2 nisqanta allpa ukullanta riki aw. Y chay una unayña chaymanta qallarirqa riki aw, kay carretera central lawmanta ña chayqa tukurunña. Chaysi riki ña kunanqa kichakuykullanña wawqillaykuna paykuna. Ña chay musuq carretera ukunta riki tren altuntañataq riki carro, ña riki altun carro purinanpaq ña kichakuykunña suma sumaq pintasqa, moderno pista riki ña kichasqaña kachkan. Hinaspa nichkanku ya se abrió el complejo de carretera central. Ña tukunña chay trabajos de línea metro 2. Kunanqa aswanqa imakunan funcionachkan, funcionachkan riki chay paraderos nisqankuna. Chaynata rimarin Autoridad de Transporte Urbano para Lima y Callao nisqa. Chay carretera central nisqanmansi kutiriykunña 68 empresas de transporte, principalmente los chosicanos, riki, chaytaq chosicanokuna masta purin riki. Pero mana chosicanollachu riki, chay riki, carretera central en puriqkunaqa, oh, tantas empresas ima sutiyuqkunachi kankupas. Un montón de empresas wawqillaykuna pallaykuna. Mana riki ni lliwchataq ñuqanchik riqsinchikchu, además rispallami puripachakunchik riki, kayta manamiki. Pero kaypiqa willakuyqa kachkan único ña kichakuykunña riki chay carretera central. Chay congestión vehicular ninku chay tukunqaña riki, pero ichaqa karu karuman illaqkunapaq siempre riki atraso kanqaraq riki. Haykapi qallaykunqaña riki chay nuevo carretera central nisqan hasta Huancayukama, chaypi eso riki tukuykuptinku kakunqa moderno carretera nispam nichkanku riki, moderno carretera. Bueno, entonces nichkan riki tramo avenida Nicolás Ayllón del distrito limeño Ate ña riki funcionachkanña wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynataq chaypitaq kachkan estaciones, a ver, tenemos estaciones, ñuqallaypa riqsisaqya Limaman rispa purinaypaq riki. Tenemos estaciones Vista Alegre, Prolongación Javier Prado y Ate, chay kimsa estación si kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Tenemos nuevamente, a ver, estación Vista Alegre, chay estacionninta ukuman yaykunki, hinaspa bajanki ukuman y allpa ukullanta purinki. Ñuqallayqa manachusmi chay allpa ukuntaqa purillaymanchu. Ya yo prefiero micro, ómnibus. Yo creo que no, manachus ñuqa en forma personal chay allpa ukuntaqa puriymanchu porque claro, achkillañachi kachkan túnel Machay riki. Bueno, tenemos otra estación, prolongación Javier Prado. Chay prolongación Javier Prado más riqsisqa como Ceres, Ceres, está paradero Ceres. Chaynata riki municipalidad Ate, Camas, municipio chaypi kan otra estación. Chaypi kachkan paradero riki wawqillaykuna ATP. Entonces chay kimsa estación ña llamkachkanña wawqillaykuna panillaykuna. Hayka kilómetros nichkanmi? 2.8 kilómetros de vía. 15, calle 15, avenida Central nichkan riki. Ah, qué bueno, qué bueno. Ña llamkachkanña. Riki chay vía principal. O sea, ña kichasqaña riki purinapaq nisun chay chay ninanta nichkani riki. Continuamos con esta programación. Ah, tema transporte, transportemanta rimaspaqa a vecesqa manañam kay willakunallawanñachu kayna willakuykunata. Porque imaynanpi, porque llakiy willakuykunaya. Llakiy willakuykuna. Kaqaya kaypi qhawaya. Arequipa. Arequipamanta kay willakuy chayamun. Chaypi riki carrokuna chukarqarin, pichqa carrokuna. Huknin chukan, huknin qipan hamuq qatimuspa ayparamus chukarun, chukarun, ahí está. Chaypi imataq pasakun? Wañukuy. Pareja, ¿no? Warmi qhari wañukullanku carron hatun trailerman chukarusqanrayku wawqillaykuna panillaykuna. Y ninriki mana chay chullallachu choqueqa, sino choque múltiple. Porque kay hatun Panamericana hina chay ñankunapiqa carroqa riki bala hinañam purikun. Manam faciltaqa riki sayarachinkichu, huk hamun, pan, huk hamun, pan. Antes kay Vía Los Libertadores, Vía Los Libertadores ninpi chikpiraqmi tumpa menoswanpas carrokunaq kurin. Ay, chayna pasakurun, chay wawqillaykuna panillaykuna Arequipapi, chaymanpas mana ñawinchanaywanchu nini ya, pero hinatami willakunanchik riki. Kay pareja wañukuqsi riki Derek Paredes Gallegos y Giovanna Oporto Chávez. Paykuna riki wañukullanmanku kasqa. Más o menos 11 de la mañana punchaw chayqa qayna punchaw chay pasakun riki chay accidente wawqillaykuna panillaykuna sector La Puntilla, Costanera, distrito Mejía y La Curva nisqan lawpi wak Islay lawpi Arequipa suyupi wawqillaykuna panillaykuna. Paykuna autochankupi illachkarqaku, kikinkup carronkupi, mana riki ni particularpipaschu ni empresapipaschu, kikinkup carronpi marca Hyundai Bike placantapas churaykamunku, ya no vamos a leer ya. Kay distrito de An, Valdivia, Valle al Tambo, chay lawman illarichkarqaku chay choque karuptin chay accidente pasarukun riki. Tenemos otro, otro también. Kayqa manaña accidenteñachu, astawanqa allquchapas travisyachkantaq. Chay liso allquchayuqkuna wawqillaykuna panillaykuna allquchanchikta wichqananchik, watananchik, controlananchik nisun ya. Porque mana chayqa imaynamá. Kaq kaypi riki wasin kicharayasqa, wasinmanta riki punkunta lluqsiramun allqukunaqa hinaspa machucha risqa tanta rantiqlla, mana ni huk lawtapas ni karu tindallata risqa tantallata. Tantachata riki mikunanpaq rantichakaykamura, chay rantiqllata chaqaya allqukuna pawaramuspan kachuparullanman kasqa punchaw wawqillaykuna punchaw. Chay pasakun maypita wak Tacna llaqtapi. Paqo aychatas chay machucha iskayninmanta riki, iskay allqumanta riki, huknin pawan uyanman, huknin makinman, huknin chaysi kachuparullan riki uyachantawan rinrichanta nin riki, uyamanpuni pawaykurqa chay allqu riki wawqillaykuna panikuna. ¿Ah? Uyamanpuni. Chay allqukuna. Chaysi vecinokuna nichkan riki chay allqukunata ya wañuchichunku, chay eutanasia nisqanta ruwachunku nispa. Bien, imata riki autoridadkuna ruranqapas riki aw. Chay machuchata riki kachurullanman kasqa uyachanta, rinrichanta, tanta riqllata, tanta rantiq riqllata niymanchá, tanta rantiq riqllata. Chay hina vecinonpa allqullan, mana ni cualquier allqupaschu, mana sapaq callepichu, mana chiqnisqa calle, chiqnisqa calle nichkaniña, mana mana riqsisqa callechu, astawanqa riqsisqa calle ukupi chayqa pasakun. Riqsisqa calle ukupi. Mana riqsisqa callepi eso imatama machuchaqa mana riqsisqapi purillan nispapas niswanchik, mana yachaynachu. Así que allquchayuqkuna siempre qhawarina allquchataqa rikaw kachukuq mana kachukuqtapas qhawarinaya. Ay ñuqapas allquchaykuna kanmi, anyachakullanmi, pero taksanpakunalla manam kachuchakunchu. Yanqallam qhaw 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 nispan anyachakullan chay lokuyachakuyninpaqmi suqa allin. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, may bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Mari mari kay programanchikpi. Wawqillaykuna, pallaykuna, pipa maypa ayallanraq, pero naraq kayta rurarullan. Tarirunku riki ayata llaqta runakuna. Payriki yakuta chimpanman kasqa ninku, sinka ninku, kay Pukyalde Pumapukyu nisqan lawpi kay Acocro lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan hina llaqta runallam kanman karqa nispa, mana sutintaq churaykamukuraqchu, seguramente paqarinpa riki ya sumaq sutinchasqaña kanqa riki aw. Mayuta riki chimparqa sinka chaynapi as yakullapi riki qiqparullan, kunan tiempoqa riki asllañam yakuqa mana achkañachu riki aw. Porque nichkan según kay willakuyman hina chay wiraquchaqa kanman karqa 34 watayuqlla, joven. Chayna watayuqqa riki imayna sinka kaspachiki riki chay aparachikurqa nin riki qiqipasqas wañurunman kasqa nispa. Según informes preliminares ninkun chayta riki punta rimariyta chayman hina nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces distrito Acocro chaypi riki luto kaykullan, principalmente kay Pukyalde Pumapukyu nisqan lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ña, incluso sutinpas ña ñawinchasqañachusmi kachkan. A ver si lo encontramos su nombre. Sí, sí, ya está, ya, ya está ya su nombre. Arturo Huaripaucar Gómez, chay wiraquchas kanman kasqa. Ñuqa manaraq sutintapas yachanchiraq nichkarqanchik, pero ya, ya se ha identificado ya. Ñam riqsisqaña kasqa. Arturo Huaripaucar Gómez. Paysi chay wañukuna kanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa ninku unayñas qayninparaqsi wañukunman kasqa manas riki kunanllachu qayna punchaw viernes mana mana. Unayña wañukunman kasqa. Wichiykurqa chay wañukurqa yaku aparurqa qiparurqa y chaypi quedarurqa riki. Y mana pipas maskaqnin karqachu, machuqa maypi chiki chay chaypi upiamuchkan fiesta imapi nispapas. Ni wasipiqa quizá ni cuentatas qukurqakuchu. Chay chaypi chay queridanwanpas nispapas nimarqakupas. Pero chayna purichkaspa riki chay vecinokuna llaqta runakuna tarirullasqaku nichkan riki. Nispaqa riki ya hurqunkuña apallankuña riki chay pampanankupaq riki wawqilla, claro, principalmente autoridades riki, autoridadkuna chay yanapanan riki. Chay rurana manam fácil tariruspa apakuyllachu riki. Tayta Arturo Guarico Paucar Gómez, pay riki wañukullanman karqa kay distrito Acocoro lawpi, kay nada yakupi riki qiqipasqa. Bien, wawqillaykuna, panillaykuna, Arequipa lawman illarisunchik. Kay mama Boluartemik yanqaña lukayakuchkanña, mana qullqi kanchu chayrayku o imapaq astawanqa chay empresas mineras riki mas chay qullqita dejachanankupaq riki siempre ka dejaychik ya nispallapas ninanpaq riki kachkan. Mayqinmi chay tía María nisqan wawqillaykuna panillaykuna. Tía María chayta riki kay gobierno munay mana munay kichayta munachkan. Chay tía María nisqanqa ñamiki suma sumaq cobrarasqaña contrarasqaña mana únicoqa riki mana dejachkankuchu chay quri qullqita hasta munankuta riki. Pakan pakanlla quizá qurita riki mayllachakuspanku mantenimientonkupaq riki quizá rantichakuchkankupa riki de contrabando, quién sabe pues. Pero ichaqa mana camión camión riki lluqsimuchkanchu. Chay empresa minera o chay mina chaymanta riki hinaptin riki kay como kay gobierno yanqaña locoyakuchkanña nispa riki no chay activasqa kanan. Necesitamos más plata, más economía, más qullqi. Chay tía María llamkachun nispa. Pero ichaqa chay asuntomanta ima nintaq gobernador regional de Arequipa. Gobiernoqa manam obligawaswanchu. Llaqta llaqta runaqa mana munanchu. Chayqa imaynanpitaq gobiernoqa obligawaytaqa munawachkanchikqa nispa riki ari ancha tanto protestawanmi chay mina tía María sayachisqa riki wawqillaykuna panillaykuna kay Arequipa lawpi. Manami facilchallachu, manamiki bueno, manamiki munankuchu chayna hinañay kachun nisqachu, sino kakurqa killantin killantin protestas tía María asuntopiqa. Incluso ejercitokunapas, policiakunapas tropantin rikurqa Arequipa lawmanqa chay protestaqkuna ripuychik ninanpaq chay protestaqkunata chay gas lacrimógeno nisqankunawan qatikachanankupaq. Chayna incluso ña kay programanchik existirqaña, willakurqanchik chaynam kachkan aqaya wañuchinakuchkankum kay policiakunam yaykurun lliw gas lacrimógenokunakunata kachaykarin nispa enfrentamientokuna karqa. Kay Valle Valle ima vallem chay sutin chay tía María waqtan chaypi riki wawqillaykuna chay valle, chay vallepi riki todo producción riki porque ninku kay tía María qayaykunqa hinaspaqa alto lawmanta riki lliw yakuta qachacharamunqa. Tinqa qachacharamuptinqa ima yakuwanñataq lliw uraylamanqa parquyta qallarusuyku qallakuykusunchik contaminado qacha yakuwan chay aguas ima ninmi con metales pesados ninku aw chaynaman chay minería yakutaqa chaykuna bajamunqa chaywan parqurunqaku llapa productonkuta y chay productotaqa manaña rantiyta munanqañachu llapa runa tinqa llapa cientos de llapa chakra ruruchiqkuna karunqaku riki llakipi wawqillaykuna pallaykuna wakchayaypi prácticamente y dejaspanku riki astakunanku ripunanku chay vallemanta wawqillaykuna pallaykuna porque imawanñama si chay vallemantataq hamuchkan chay pukay pukay cebollakunapas kaynaña kay mercado Nerepi rantikusqanku chay pukay pukay cebollakuna sumaq sumaq chay machullay machu zapallukunapas chaymantataq hamuchkanqa ari chay chay produccionmi quizás mana riqsirqankichu yacharqankichu no de bien de ese valle de Tía María chay tukuy chay uray chay wayqunmanta hamuchkan chay pampa perejil chay yakuwan parquchkanku tanto tanto chakrata ruruchichkanku riki chay chaynata chay climan chay wakiqkuna tupan riki sumaq sumaqllaña cebolla qispinanpaq chay machullay machu zapallukuna qispinanpaq y mana chayllatachu wakpiqa ruruchinku arroztapas ruruchinku frutakunatapas ruruchinku tukuyta ruruchinku chay vallepiqa wawqillaykuna pallaykuna prácticamente una producción completo rikaw tin kay Tía María kicharukunqa hinatinqa tukuy chay chinkarunqa riki cuánto pérdida económica hayka miles millones taq chay pérdida kakunqa y wiñaypaq mana ni huk ratochallapaqpaschu wichqakunqayá paqwayta wichqakunqa riki huk iskayllañchik mana kuy munaqllañinataya chay yakuchawan tarpuchasaq parquchasaq nispa huk iskay tarpukachaspanku mikuchanqaku riki chay contaminación ukupi yachanqaku porque mana lliwchaqa ripuruyta munanqakuchu porque chay llaqtakuna kachkan chay vallepiqa achka llaqtakuna mana chulla llaqtallachu pata patalla ima sutiyuq llaqtakuna kakuchkanpas ari chaykunata nichkani porque ñuqa yuyachkaniraq chay protesta tiempopi camarakuna yaykuspan riki lliwtaqa hasta chay Arequipamanta yaykuykunamanta hasta hanay kuchukama riki grabarqaku y chayta riki ñuqa yuyachkaniraq y chaypi kachkan justamente achka llaqtakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, está así allá. Mama Boluarte está desesperada ya. Kay proyecto Tía María de una vez taña qallarichun nispa riki munakullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. De una vez taña qallarinanta. Hinaptinqa qallaykuptinqa pitaq sufrinqa llaqta. Pitaq gananqa empresa. Empresakunaqa riki chay llapa quri qullqi rantikusqankuwan riki chay apuy apuy riki qullqisapa riki paykuna kakunqa. Ay chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakullachkan kay caso de Tía María wak Arequipa lawpipas Arequipa lawpipas. Bien, wawqillaykuna, panillaykuna, bien, este último minuto kay willakuy chaykamullan antes riki hapirullanku nin rikaw chayta nin desarticulación nispataqa pikunata astawanqa chay sicarios nisqankunatas manaraqpas pasakullachkaptin kay mientras rimananchikkamallas así poquita rimananchikkamalla kay willakuy chaykamullan wawqillaykuna panillaykuna Huánuco lawmanta. Huánucopis riki huk wiraquchata hapirunku balayuqkunata, chay armas de fuego ninchik, municionniyuqkunata y wakiqniyuqkunata. Chaywansi empresario cafetalero payta secuestrayta munanmanku kasqa. Chay armata qhawachispa riki, ñuqa ya secuestrachkayki, ya hakucha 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 nispa riki, si no te matamos nispa riki, chay armanta qhawachispa riki. Ay, ri wawqillaykuna panillaykuna, chayna riki pasakullanman kasqa. Astawanqa Policía de Inteligencia, Departamento de Investigación Criminal DIPRINQUI de Leoncio Prado kitarullanku kimsa armata, municionkunata, chaynata chay cinta de embalaje nisqanta, chaynata pata de cabra chaytapas tarinkuta. Chay pata de cabrataqa imapaq yarikaw punkuta pakinankupaq chikaw por si lluptiruspan pakakuruptinpas riki ay pata de cabra chaywanqa riki manaña iskapanmanñachu rikaw chaywanqa riki clavonkunatapas chutakachaykuspachiki astawan chay secuestro ruranman kara rikaw. Kay wiraqucha chay empresario cafetalero paysi riki achka achka qullqiyuqtaq rikaw. Por ejemplo, productonkunata rantikun valorizado en 80 mil dólares, chaynap chaninkunata 80 mil dólares huk rantikuy achkalla achka qullqimik chayqa wawqillaykuna panillaykuna. Chaynataqa ni ñuqanchik riqsinchikchu. Solesninpaq haykataq 80 mil dólares, 8 por 4, 16, casi 150 mil o más, ni siquiera 150 mil, porque más chay qullqiqa riki. Chay ninriki chay empresariotas riki secuestrayta munallanmanku kasqa chay mana allin runakuna wak Tingo María nisqanpi. Astawanqa chaqayriki kay patrulla rikaw, patrulla chay centro poblado nisqan lawpi más o menos 8 de la mañana chay horata riki tuparunmanku karqa kay chakawarkuna ninchu chay icha claro chakawarkuna chay chaypi riki wawqillaykuna panillaykuna kay caserío Tungue nisqanpi. Hinaspa chaypitaqsi riki iskay qharikunata rikunmanku karqa hinaspañataq rikukuruspa riki ayqikullanmanku kasqa riki hinaspaqa chinkarkunña rikaw. Chaymantañataqsi riki policía riki asuykullanman karqa huknin mana riki huk lliwchu iskaparqaku hinaspa riki ninman karqa este o sea tuparurqaku ñanpi nichkanmi chay tuparurqaku ñanpi riki nin huk chay ayqikuqqa riq masiymi wawqiymi nispa declarakuykun. Ayqikusqaku riki chay policiata rikukuruspa pero huktaqa riki hapirullanku rikaw tayta Freddy Pajuelo Cervantes. Chaynitaq riki chay huknin ayqiqñataqsi kanman kasqa wawqin Roosevelt y chaynitaq riki riqsisqan Isidoro. Entonces chaykunawanqa riki ya tiquchaykunkuña riki facilitaña riki aw. Chaqa mochilanta taquchakuykunku hinaptin chaypi tarinku riki aw chay balakunata riki. 3 armas de fuego mana chullallapaschu. Pistola Glock 9 milímetros suwasqa incluso kasqapas chayqa. Pistola Glock 9 milímetros chaypas policiaman perteneceq. Chaynayku wawqillaykuna panillaykuna. Ninriki claro kaypi nichkanriki sichu mana qunqaytapas kichakuyta munanqañachu chay tienda nichkan porque aquí está diciendo, aparte de tienda también, ¿no? Ha habido pata de cabra para abrir algo, pues tienda tacho, wasitacho, local tacho, no sé, porque aquí también dice pata de cabra. Tres celulares también, ¿no? Porque chay mana entiendeskanchikchu tienda kichanapaqchu, wasin kichanapaqchu, o ima palankanapaqya karqa ñuqa tienda nichkaniña rikaw. Bien, chayna pasarukun. Bien, ñuqamantaqa allin riki, wawqillaykuna pallaykuna allin riki hapiykullanku manaraq chay secuestro kachkaptin. Runa tariymanta rimaspaqa, ari kay Acocropi tarirunku runata nichkarqanchik rikaw, yaku aparachikurqa sinka runa nisparaq aw. Y chaynas pasakurun wak Limapipas Atarjea nisqanpi, Atarjeaqa riki kay Rimaq mayumanta rakikuq yakumiki chay, chayta sutinchan Atarjea, claro, chay Atarjea sutiyuq chay kachkan huk local, chaymi huchachichkanku riki aw. Chaypis wawqillaykuna pallaykuna tarirunku runata riki wañusqata nin riki aw. Chay qana qanaypichu chay wañukullanman karqa ichataqchum wañusqataña wichuykullanmanku karqa, mana yachakunchu porque nichkan riki achka punchawñas chay ayaqa chaypi kanman kasqa wischusqa. Ni puriqkunapas, ni reciclador, ni pikunapas ni willakusqachu rikaw. Unayña chaypiqa aka chirichapi riki manaña husnirqañachu rikaw. Rupaypi misa ratuchalla putututurun ayapas riki. Porque según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna unayñas chaypi wischurayanman kasqa riki chay aya wañusqaña. Incluso riqsiy munaqkunapaq riki aw quizás aylluykichikpas chinkaypakullan polo negro, pantalón negro, zapatilla blanco, punta negra, chaynas pachasqa kanman kasqa porque kachkankunaqa NN. Chaymansi riki willaykullaptinku policía rescatistantin pasaspan chay yakumanta riki hurquykullanman karqa chay Atarjea yakupi chayqa riki mana ñanpichu rikaw. Hinaspa riki chay investigaciones preliminares nisqanta riki rurachkanku y chay ayatañataq riki aparullanku morgue central de Lima nisqanman wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki paykuna nichkan riki kay semanallapis 10-15 Limapiq wañukuy, mamallay mama. Chayna nichkan riki hasta la fecha entre 10 y 15 personas fallecidas son ingresadas a morgue de Lima. Chay ayawasiman apasqa achka wañusqakuna wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqchiki chay mayuman pawaykuspanku hukaqninpi wischuymaykunpas rikaw. Chaypi riki wampunanpaq. Chayta tarirunkupas. Pero nichkanqa kay policía manam chayllachu. Son entre 10 a 15 personas fallecidas. Pero kaypi mana niwanchikchu sapa punchawchu, sapa semanachu, no sé, imaynaya, pero cansa. Cansa chayna wañuy riki wawqillaykuna panaykuna. Y chay wañuy kaptinqa, bueno, ayllu riki pisichisqa riki aw. Ayllunkuna yachan manapas riki aw. Claro pues. Porque kunanqa NN sutinchachkanku. Piya maya kakunpas solamente kaypi kaynan pachan waknan pachan nispalla niwachkanchik riki aw. Chaynata niwachkanchik wawqillaykuna panaykuna. Bien. Chaynaqa tukupayninman chaykusunchik kay programallanchikta. Kunan tutakama riki karqa kay programanchik. Hemos hecho un programa bastante austero. Mana riki puntatina kallpawanchu, a vecesqa kallpawan richkaptinchikpas hukaqnin desanimawanchik ya riki aw. Pero igual qamkunarayku kallpanchakuykuspa kay riki kay revista Semana Rimarinchik nisqan programanchikta riki puntaman aparillanchik wawqillaykuna panaykuna. Chaynaqa riki samarinañaya kachun riki aw, samarinaña kachun. Ya, samarinapaq ya riki. A ver si ya tenemos algún saludito todavía. Saludos kachkan hinaptinqa ya, ya no hay saluditos, ya no hay nada ya. Por lo tanto, ya nos vamos. Paqarinñachik mas willakuykunata qipirikuykuspa kutiriykamunachkasaq. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.